Halo, selamat pagi murid-murid. Hari ini kita akan sambung topik pecahan, yaitu tambah pecahan yang tidak sama penyebut. Sebelum ini kita sudah belajar tambah pecahan yang sama penyebut. Bila sama penyebut, dia boleh terus tulis di bawah, kan? Tapi ini tidak sama penyebut. Kamu tidak boleh tulis 2 tambah 1, 3. Oke, ini betul sudah. Tapi yang ini 3 tambah 2, 5. Ini tidak boleh. Sebab kenapa? Penyebut ini tidak boleh kamu tambah terus. Oke, penyebut ini special case. Kamu mesti samakan dahulu, kemudian baru kamu boleh tambah. Oke, ini penyebut, ini pengangka. Kamu ingat bawah penyebut, atas pengangka. Oke, ada dua cara untuk kamu samakan penyebut ini. Yang pertama, cara pertama ya, GSTK. Apa tuh GSTK? GSTK ini singkatan kepada gandaan sepunya terkecil. Dan cara yang kedua adalah darab silang. Darab silang. Cikgu akan terangkan dua jenis ataupun dua cara, dan kamu sendirilah yang akan ambil keputusan di mana satu teknik yang kamu akan gunakan selepas ini. Cara GSTK, kamu cari gandaan sepunya terkecil. Kamu senaraikan sifir. Contoh 3 dengan 2. Senaraikan sifir dia. 3, 6, 9, 12. Ini sifir 3 ya. Lepas 12 apa? 15. Sifir 2 pula. 2, 4, 6, 8. Berhenti. Kenapa mau berhenti? Sebab kamu sudah jumpa gandaan sepunya terkecil di sini. Apa ini? Itulah maksudnya gandaan sepunya terkecil. Yang sama, paling kecil. Coba kamu lihat selepas adakah? Selepas kamu tidak payah cek lah. Kamu hanya cek sebelum. Ada nombor yang sama? Ada nombor sama di sini dengan sini, tiada kan? Yang sama hanya 6 dengan 6. Jadi gandaan sepunya terkecil untuk nomor 3 dan 2 adalah 6. Jadi automatically kamu akan tulis di bawah ini sama dengan 6. Dan ini 2 ini kamu lihat atas mana? Atas 3 kan? 1, 2 darab 2. Jadi 2 darab 2 berapa? 4. Yang ini pula 1 ini. 1 ini mau kena darab berapa ini? 1, 2, 3 darab 3. Jadi tambah 3. Jadi sama dengan 4 tambah 3 sama dengan 7/6. Seperti mana yang cikgu cek sebelum ini, kamu kerap bagi jawapan yang belum habis. Ini jawapan yang belum habis ya. Kenapa? Sebab atasnya besar, di bawahnya kecil. Belum habis. Ini pecahan tidak wajar, dan kita mau jawapan yang paling ringkas sekali. Macam mana? Cara yang paling senang adalah begini. Sama dengan kamu tengok pada penyebut nomor apa ini? 6 kan? Jadi 6 lah terus. 6 tambah berapa lagi mau sampai 7? 1 lah. Dan ini di bawah kamu akan ikut nomor asal, nomor penyebut asal. Jadi 6/6 biasalah. Cikgu sudah terangkan sebelum ini. 6/6K, 5/5K. Setiap kali nomor yang sama di atas bawah, dia akan jadi 1. Jadi 6/6 sama dengan 1. Tambah 1/6. Jadi jawabannya 1/6. Ini cara GSTK. Cara yang kedua adalah darab silang. Darab silang ini cikgu tulis soalan balik ya. 2/3 tambah 1/2. Darab silang ini maksudnya kamu akan silangkan ini. Contoh 3, dia akan jumpa 2. Jadi darab dengan 2. Atas pun sama juga, darab dengan 2. Dia akan darab dengan orang sebelah. Bukan dengan orang sebelah. Dia akan darab dengan nomor yang ada di sini. Dan 2 pula dia akan darab dengan 3. Darab dengan 3. Ini pun sama juga, darab 3. Apa yang darab di bawah, atas pun mesti sama. Nampak ini? Dia darab silang. Ini 2 pergi sini, 3 pergi sini. Sekarang kita kira. Kita kira ya. Sama dengan 2 darab 2, 4. Nih. Jadi 2 darab 3, 6. Tambah 1 darab 3, 3.
2 darab 3, 6. Jadi kita terus tulis kemas-kemas ya. Jadi 4 tambah 3, 7 per 6. Nah, kali ini cikgu buat cara yang selain daripada ini. Oke, ini belum jawaban terakhir macam tadi itu, macam belum jawaban terakhir. Cikgu akan ajar satu lagi teknik macam mana mau dapat jawaban terakhir. Jadi caranya 6 bahagi dengan 7, 7 bahagi dengan 6. Jadi caranya 6 darab 1, 6, tolak tinggal 1. Jadi cara tulis jawabannya dari sini ke sini. Jadi cara tulisnya jawabannya 1 ini per 6. Yang ini terakhir. Jadi jawabannya 1 per 6. Boleh? Oke, baik. Untuk soalan nomor 8, cikgu akan tukarkan soalan yang lebih mudah. Soalan yang lebih kecil supaya kamu lebih faham. Oke, ini cikgu cancel lah. Oke, soalan yang lebih kecil ialah 2 1/3 tambah 1 3/4. Oke, sama konsep. Mula-mula langkah pertama, kamu kena asingkan. Asingkan nomor bulat. Oke, sekejap ya. Kamu kena asingkan nomor bulat. Ini nomor bulat. Ini nomor bulat. Ini pecahan. Ini pecahan. Kamu kena asingkan dulu. Caranya sama dengan 2 tambah 1. Dari mana nih? Ini 2 dari sini, 1 dari sini. Kasih asing dia. Kemudian tambah pecahan pula. 1/3 tambah 3/4. Oke, sekarang kamu selesaikan inilah. Ini tetap kamu selesaikan dahulu. 3. Oke, kemudian ini kamu buat kurungan. Tambah ini. Sebab ini kamu kena buat darab silang lah. Darab silang. Oke, darab silang bermaksud ini akan darab 3. Ini pun darab. Oke, cikgu akan guna pen lain lah. Cikgu try guna pen lain. Oke, ini kamu guna, cikgu akan guna darab silang. Yang mana ini akan darab berapa? 3. Ini pun akan darab dengan 3. Kemudian 3 ini akan darab dengan berapa? 4. Oke, ini pun akan darab dengan 4. Oke, kamu tengok penyebut sahaja. Oke, kemudian kita akan tulis ini 1 darab 4, 4 tambah 3 darab 3, 9. Oke, di bawah akan sama juga ini. 3 darab 4, 12. Ini pun 12 lah. Kemudian barulah kamu boleh tambah. Oke, 4 tambah 9 berapa? 13 kan? 13 per 12. Oke, boleh sudah kamu kira sebagai jawaban? Belum lagi. Sebab kenapa? Sebab ini besar atasnya. Kamu kena tukarkan kepada pecahan yang kecil. Jadi macam mana caranya? Ini sahaja kamu boleh buat macam ini. 13 bahagi 12. 1, 12. 1. Jadi kamu kena tulis begitu. Jadi jawaban akhirnya 1. Oke, kemudian jalan sini 1 per 12. Ini cara yang bahagi. Kalau kamu tidak paham konsep bahagi, kamu boleh guna cara ini. Oke, ambil ini 12 ini. 12 tambah berapa lagi mau cukup 13? 1. Jadi ini per 22 per penyebut di sini. 12 12. Jadi ini akan jadi 1 per 12. Jadi terpulang dengan kamu mau guna ini atau ini untuk cari jawaban paling mudah. Oke. Cikgu harap kamu paham konsep tadi itu. Kamu asingkan dahulu, kemudian kamu darab silang, ataupun kamu guna JSTK pun boleh. Terpulang. Oke, boleh? Dan untuk cari jawaban paling mudah, kamu tengok kalau atas besar, di bawah kecil, kamu kena guna konsep bahagi ini ataupun konsep melengkapkan nomor ini. Oke, terpulang dengan kamu. Kita teruskan untuk soalan nomor 9. Soalan nomor 9 ini seperti mana yang cikgu buat tadi itu. Kalau kamu nampak berbagai jenis pecahan, ada nomor bercampur, nomor bulat, dan pecahan, kamu kena asingkan dahulu. Oke, 7 dengan 1 ini nomor bulat. Jadi ini kamu kena asingkan lah. Jadi 7 sama dengan adalah 7 tambah 1. Kemudian tambah lagi, baru pecahannya kasih keluar. Oke, 2/3 ataupun ya tambah 1/6. Oke, bila sudah asing, kamu akan dapat
8. Oke, 7 tambah 1 8. Dan ini, oke, 2/3 tambah 1/6. Oke, ini mana kaidah yang lebih mudah kamu pakai? Sama ada kamu akan guna darab silang ataupun GSTK. Oke, coba kamu pikir. Kalau kamu guna GSTK, kamu akan dapat nomor yang lebih kecil. Oke, itu kelebihan GSTK. Kamu akan dapat paling kecil. Tetapi kalau kamu guna darab silang, kamu akan dapat nomor besar. Kenapa besar? Sebab 3 darab 6 sudah 18. Oke, 18. Jadi 18 ini besar. Coba kalau paling kecil, kita cari GSTK untuk 3 dan 6. 3 dan 6. Oke, buat sifirnya 3, 6, 9, 12. Oke, perlu lagi buat ini, perlu senaraikan 6 lagi nih. 6 ini kalau kamu mau senaraikan bolehlah juga. Sifir 6, 6 darab 1, 6, 6 darab 2, 12. Jadi ada 2 sudah persamaan sini, 6 dengan 12. Mana kita pilih? 12 atau 6? Sudah, tentu kita akan pilih 6. Jadi persamaan GSTK adalah 6. Jadi mana satu kamu mau pilih? GSTK ke darab silang? Kalau cikgu akan pilih GSTK sebab kecil. Bila dia kecil, pengiraan kamu akan lebih mudah. Oke, jadi caranya kamu tengok ini macam mana kita aplikasikan di sini. Oke, oleh karena GSTK di 3 ini, oke, yang kita bulatkan ini 6 ini di bahagian keberapa ini? 1, 2, 1, 2. Kita tengok 3 atas. Oke, darab dengan berapa? Darab dengan berapa kali kita gerak? 1, 2. 2 lah. Sini pun kena darab lagi dengan 2. 6 perlu darab kah? Tidak perlu sebab dia sudah darab 1. Memang dia kedudukan yang pertama, bukan yang kedua. Jadi darab 1 tidak ada membawa perubahan apapun sebab dia akan jadi nomor yang sama juga. Jadi jawabannya adalah 8 2. Oke, 2 darab 2 4. Oke, kasih inilah dia, kasih kurung lah, lebih mudah. Per 6 tambah 1/6. Jadi jawaban akhir dia berapa? Kira 8, 4 tambah 1, 5/6. Oke, ini perlu lagi kamu buat jawaban termudah. Tidak perlu sebab sudah jawabannya sudah perfect ataupun atasnya sudah kecil dan atasnya di bawahnya sudah besar. Bukan sudah. Atas kecil, bawah besar itu bermakna jawaban kamu itu adalah yang paling kecil, kecuali kalau dia 2/6. Ini tidak boleh sebab dia pecahan yang boleh kamu kasih kecil lagi. Begitu. Oke, baik, soalan nomor 10. Kamu lihat sini ada 3 pecahan atau ada 3 jenis pecahan. Yang pertama nomor bulat, pecahan wajar. Jadi macam biasa, ada 2 benda yang kamu akan lakukan. Yang pertama ada 3 sebenarnya. Pertama kamu asingkan, yang kedua kamu samakan penyebut, dan yang ketiga kamu cari jawaban termudah. Itu kamu kena ingat. Jadi langkah pertama kamu asingkan 1 tambah 8 tambah 3/10. Ini 3/10 tambah ini pula 1/2, 4/6 tambah dengan 4/6. Dan kita kasih asing ini. Kasih asingnya 9. Ini kita kasih kurung lah. 3 tambah 3/10 tambah 1/2 tambah 4/6. Apa tujuan kurungan ini kita buat? Supaya kita tahu di mana kita mau kira. Maksudnya ini kita asingkan dahulu dan kita mau kira yang dalam ini sahaja. Bukan nama 5. Kita mau kira yang dalam kurungan sahaja dahulu. Jadi cikgu sudah ajar sebelum ini cara untuk buat macam mana kita mau samakan penyebut. Tetapi untuk 3
tiga pecahan ini, cikgu sarankan kamu cari GSTK. Jadi sekarang kita cari GSTK untuk sifir 10, sifir 2, nomor 2, nomor 10 dengan nomor 5. Oke, nomor 10 dulu. 10, 20, 30, 40, 50, tidak payahlah panjang-panjang. Oke, sifir 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, apa lagi? 16, 18, 20. Oke, itu sifir 2. Sifir 5, 5, 10, 15, 20, 25, 30. Tidak payah panjang-panjang sebab sifir 2 sampai 20 saja, kan. Jadi sekarang ini kita mau cari persamaan. Oke, macam mana cari persamaan? Kita tengok nomor yang paling depan dulu, 10. 10. Oke. Kita sentiasa rujuk pada nomor pertama dulu, nomor yang paling besar, 10. Sifir 2 ada 10, ada sini. Oke, sifir 5 ada 10, ada sini. Oke, perlu kita tengok kah? Tidak perlu tengok sebab dia semua kecil daripada 10, tidak ada kaitan. Jadi ada juga persamaan sini 20. Perlu kita terima ini. Boleh kita guna 20 ini, tidak boleh pakai sebab dia besar. Jangan kita pakai yang besar sebab itulah namanya GSTK. GSTK, terkecil, yang paling kecil sahaja. Yang besar-besar di atas besar tu jangan kamu pakai. Okey. Maksud yang paling kecil 10, 10, 10. Sebab kalau kita kira tengok 8, 6 dan 4, 2 tidak ada persamaan di tempat lain. Okey. Jadi 10 yang ada sama 33. Jadi itu yang kita pakai. 10. Jadi automatically di sini kita akan tulis 9. Okey, atas sini sabar. Atas sini kita akan buat pengiraan juga. Macam mana? Okey. 3 ini di bawah dia apa? 10. 10 kan? 10 ini bulatan yang ke berapa ini? Ke 1. Yang pertama, darab 1 lah. Sebenarnya ini tidak payah tulis pun tidak apa. Kalau yang darab 1 lah. Okey, 2. 2 sini, 2, 2. Okey, yang ke berapa tu bulatan 10 tu? 1, 2, 3, 4, 5. Yang ke 5, darab 5 lah. Atas bawah. Okey, ingat itu atas bawah. Okey, yang 5 pula. 5. Yang ke berapa bulatan 10 tadi tu? Yang ke 1, 2. Jadi darab dengan 2. Darab dengan 2. Nah, sekarang kita kasih kira semua. Okey, 3 darab 1, 3. 1 darab 5, jangan lupa tambah ya. 1 darab 5 berapa? 5 lah. Tambah 4 darab 2, 8. Okey. Yang bawah ini kamu sebenarnya tidak payah kira sudah sebab yang kamu bulat itulah yang kamu akan tulis di sini 10. Sama saja. Yang panjang. Okey, ini sama saja ya. Sama ada kamu tulis begini ataupun kamu tulis satu kali panjang begini baru kamu tulis 10, sama sahaja. Okey. Dia tidak ada bezanya. 9 kita selesaikan. 3 tambah 5 tambah 8 sama dengan 3. Sama dengan 8 tambah 8, 16 per 10. Okey, adakah ini kita boleh terima sebagai jawapan? Tidak boleh, sebab atasnya besar. Ini pecahan tidak wajar, jadi asal pecahan tidak wajar bukan pecahan termudah. Okey, jadi sekarang ini kita mau kecilkan. Caranya 16 di dalam, yang 10 itu di luar. Okey, kita jawab soalannya. 10 darab berapa dapat 16? Tidak, kan? 10 darab 1 lah. 10 darab 1, 10. Paling dekat. Jadi tolak 16 tolak 10. 16 ini tolak 10. Ataupun 1, 6 tolak sifar 6. 1 tolak 1 sifar. Jadi jawapannya kita akan tulis daripada belakang ke depan. Okey. Daripada sini Jadi cara tulisnya 1 6 per 10. Dan soalan yang terakhir, adakah boleh diterima pakai jawapan ini? Masih tidak boleh sebab dia dua-dua genap. Kalau dua-dua genap bermaksud dia ada gandaan. Belum terkecil lagi, boleh kasih kecil lagi. Jadi kita lihat dua-dua nomor ini ada dalam sifir
2. Oke, 22 ada dalam sifir 2. Jadi kamu lihat sini 6 darab berapa lagi bukan 6 darab berapa. Dalam sifir 2, 6 itu yang keberapa? 1 2 3. Jadi 3 potong 3. Ataupun 2 darab berapa dapat 6. 2 darab 3 sama dengan 6. Oke, 10 paling mudah. 2 darab berapa dapat 10? Berapa ini? 2 darab berapa dapat 10? 5 lah. 1 2 3 4 5. Jadi 5. Jadi jawaban terakhirnya adalah apa? Sinilah kita tulisnya. Tulis kemas-kemas. Oke. 1 3 per 5. 1 3 per 5. Ini adalah jawaban akhir dia. Oke. Tapi ini kamu jangan tulis lah. Ini sih yang kamu tulis. Oke. Boleh paham? Dan ingat, latihan akan diberikan melalui WhatsApp. Dan kamu kena rujuk dalam muka surat yang cikgu akan nyatakan nanti. Oke.